Bukhuk tei okra chakra borokno ang puilano kha kubur tei hambai yapharo. Nongthani jora bisi nagla, tangbai hindi chwng to local ni borok, chwng sob somoi no malai tongo, kok bo salai tongo. Chini je phatarni phainai borok, bong khugo se chwng kaham khe thumlaikha. Chini Tiprasa bwrwi rok rignai chamachwi kanlai, jotono rignai bwthai gwnang kanlai, yang ukolok hai chini okra chakra rok, chini chwla dol rok. Sabo sa, sabo sa chini Tiprasa rok kuno dinoi thansa wngmaya hinoi. Kintu agini jugo, agini leadership o chwng nugwi mano, kintu agi bo chini Tiprasa rokno chapnai kwrwi. Kintu tini mo chikonsa, mo chikonsa luku kuthumung pandani bisingo se chini mo bisi nisi chwng muthuk khe thansa khe kuthumlai ma rwng khai. Chini Greater Tipraland chini 19 dopha thansa wngjak. Chwng aboni porichoi, chwng aboni porichoi bwskang 12 tarikho phunugwi rikha. Chwng wansa rokno, chwng bukung kolok rokno, chini national party rokno, chini Tiprasa, chini regional party, Bubagrani twidomung je bini Tipra Motha, chini Tiprasa tabuk thansa wngjak hinwi chwng swrai swrai phunugwi rikha. Takhuk tei bukhuk song, nong thani ang kaisa kok sungna muchungo. Norok bwskang 12 tarikho kha khaio ang jotono thangbai khna. Jotono thangbai khna. Thangmani bising phano baksa ba jagao soikha, baksa ba jagao soiliya. Tamoni bagwi soiliya, emon khai borok bangkha, emon khai gari jam wngkha, a jaga thangnani sombhob wngliya. Kintu je sogoinai rok, borok nukkhana, Tiprasa rok, bwtwi khai twi twi tolkha o dino. Ang nong thani abono kok kwchana muchungo. Chwng tei bisi somoi nangya. Chini Tiprasa rok amtwi hai khe tei 9 theke 10 mas chwng jodi amtwi hai khe kuthumwi tonglai khai, kwthalai tonglai khai, chini Greater Tipraland manani chwngno kebo kasui maya, chwngno kebo kasui maya. Ang nong thani abono kok kwchana muchungo. Bubagra bihai 5 bosor, 6 bosor, 10 bosor somoi sanya. Tei 9-10 mas somoi chini 19 dopha Tiprasa rok thansa khai tongdi, o kok se sao. Ang abono kaina muchungo, chini bisingo tabuk kesa kari wngnaiya, sejanaiya, manthai sokthaini bagwi kha koinaiya. Bubagra sai tongo, bo thwi thangnai, thwi phano bini chini Tiprasa rokni bagwi bo mungsaya mungsa ri gangnai hinwi bo sai tongo, srai srai. Bo jodi aswk sai tongo khai, chini Tiprasa, chini 19 dopha Tiprasa rokni bo daityo tongo, chwng bono logi rinani. Ang abono kok kwchana muchungo, norok tei 9 theke 10 mas poroi poroi wngya kwrwi chini Bubagra chwngno bo lamao twlangna thangwi tong. Chwng o lamao mokol mukumwi chwng Bubagrano puito khaiwi chwng logi rima tongnai. Nong thani ang abono kwchana muchungo. Chini Greater Tipraland baksa ba bujimano Greater Tipraland mankhai tamo wngnai, maya khai tamo wngnai. O kokno tini ang kisa se sukroi sai thangano. Chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok, chini Tiprasa rok 100 bangni bisingono tabuk bo 90 bang chini Tiprasa rok bigra khangra kwrwi. Bwsano kaham porwi maya, kaham sumwi maya, kaham chari maya. Chwng jotono amtwi hai wngwi tongo. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini Greater Tipraland wngkha khai, chini bwsano, chini je takhuk bukhukno, chini kunu obab tonglak. Chwng tabuk bwsa kaham porina hwnkhe, bwsano hostel-o dana nango, town-o thangwi bara tongna nango. Chini ADC area-o amtwi hai kunu sep kwrwi. Kintu chini Greater Tipraland wngkha khai, chini bwsarok, je chuknai bwsarok je rokom school kaham kaham bo, college kaham kaham bo porirma hai, chini tabukbo chini chukya Tiprasarok, borok bo aboni sep mannai. Norok nasingwi tongdi. Thansa khai je National Party tei chini Tipra haste wansarokno chwng phunuk rima hai khai, jodi chwng abo hai khe kwthalai tongma hai khai, chini o Greater Tipraland 2023 phainangya, aboni swkangno chwng mannai, chwng aboni swkangno mannai. Nong thani abono kok kwchana muchungo. Ani kok nang bisingo thangliya, tamo hindi, ang sai teibo kaham sai mannai, teibo kaham khe bujiri mannai. Chini sir songro asujak tongo, norok bini khuktwino khwnai nadi. Ani kok kisa sairimani biron paikha. Bubagra ayuk lokthon, chini Greater Tipraland dakti jotono mana wngthun. Belai belai hambai.